Pozdrawiam serdecznie, mieścimy się w rundzie, bo króciutko przed chwilą Roy Jones Jr. zaakceptował propozycję walki od Mike'a Tysona. 54 lata, Mike Tyson 51 lat, Roy Jones Jr. jeden z najlepszych pięściarzy świata w wadze ciężkiej. Z wagą ciężką nie miał kompletnie nic wspólnego od 2004 roku, ja dobrze pamiętam, z walki z Antonio Tarverem. Walka ma być 8-rundowa, odbyć się w Kalifornii, prawdopodobnie późną jesienią lub na samym początku zimy. To są informacje, które dochodzą w tej chwili z Las Vegas. Przekonamy się, zobaczymy, natomiast z tego co słyszę, że jest to najbliżej tych wszystkich projektów, o których do tej pory słyszeliśmy, jeśli chodzi o Mike'a Tysona, jeśli chodzi o Roya Jonesa Jr., mistrza świata wagi ciężkiej z Johnem Ruizem. Pamiętamy tą walkę i pamiętamy, co go ona kosztowała. 8 rund, część pieniędzy na cele charytatywne, część pieniędzy do podziału między obu panów. Interesująca wiadomość, no bo trudno byłoby znaleźć dwie większe gwiazdy boksu, które mają już te najlepsze lata za sobą, ale w dalszym ciągu ich nazwiska są rozpoznawalne na całym świecie. Dwie większe gwiazdy boksu niż Roy Jones Jr. i oczywiście Mike Tyson. Nie będziemy na razie tego specjalnie komentować, natomiast wszystko wskazuje, że do takiej walki dojdzie. Ciekaw jestem waszych typów. Dla mnie Mike Tyson bez dwóch zdań. Roy ostatni raz w 2018 roku, 2 lata temu, przeszedł na emeryturę kolejną. Pamiętamy go z występów w Polsce. 8 rund. Nie bardzo sobie wyobrażam, Mike'a Tysona robiącego te 8 rund w miarę przyzwoitym tempie na 54-latka sobie spokojnie wyobrażam. Roya Jonesa przy tym sposobie walki, pamiętamy, dla Roya Jonesa 90% jego sukcesu. Może za dużo, to oczywiście szybkość zadawania ciosów, szybkość poruszania się po ringu, wyczucie timingu, czyli kiedy odejść, kiedy zejść z linii ciosu, kiedy uderzyć. To był jego boks. Nie bardzo sobie wyobrażam, jak teraz, jako 51-latek, który zbyt wiele z boksem w ostatnim czasie nie miał wspólnego. To wiem, na pewno jesteśmy w kontakcie, natomiast z przyjemnością zobaczę, jeśli będzie to zabawa, bo tak ma być, te 8 rund na pewno. Mike Tyson kontra Roy Jones Jr. Ciekaw jestem waszych typów. Runda zakończona. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego.